Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaydırak çok böyle dik bir kaydırak. O yüzden biz biraz korkuyoruz. 10 kere hızlı kaymaya çalışacağız. Bir deneyelim bakalım. 5 kere daha hızlı kayan kazanacak. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey itiraf edeceğim. Biz buradan ilk başta kayarken video çekmeden önce çok korkuyorduk. Hemen kayıyorum. Yağmur 5 kere kay. Hadi. Benim 3. kayışım arkadaşlar. Yağmur da 3. kayışı olacak. Hadi koş. Ne 4'ü? Bu 4. Yok ben 4 oldum. Ya ne olacak? Hadi. Bu 4. Aşağıya in. Hakkımız. Bu arada kameranın arkasında da ablam var. Anne merhaba. O da sizi çok seviyor. Hadi. Abla merhaba demek ister misin? Merhaba. Hadi. Tamam abi. Dur. Abla geliyoruz bekle. Arkadaşlar videoyu izlerken abone olmayı ya. Arkadaşlar biz hemen kapanışı yapmak için oraya geliyoruz. Yemre yanıma gel. Hemen kapanış yap. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz.